Szkoła survivalu, szkoła przetrwania. Człowieku, jaż, pokażę ci, jaki można skompletować ekwipunek. Na błędy zważaj, uważaj. Hoj, człowiek legenda, Fraj. Poznaliście mnie wcześniej z projektów Mago, Naufrago, Haj myśli. Jestem Haj myśli, Blanco, hoj. Dzisiaj survival. Oto jak sobie radzić. Imię moje już znasz. Mariusz, to ja. Oto pokażę wam, jak praktycznie dbać o to, by być eleganckim mężczyzną, radzić sobie na ulicy oraz w pielgrzymce, w podróży. Oczywiście tak. Skarpetka neoprenowa. Można ją też nadmuchać, wlać wody. Niesamowity produkt. Oczywiście można stworzyć też opaskę uciskową. Wiadomo, neopran jest tworzywem rozciągliwym i dającym ciepło. Z tego są stworzone kombinezony płetwonurków. Bierzemy lustro, żeby lustro było bezpieczne. I mamy już coś takiego. Haj. Potem oczywiście komplet sztućców. Skompletowany kliliszek, widelczyk, pędzelek, łyżeczka. Także wiesz, o co chodzi. Oczywiście, będąc piratem, muszę posiadać po hiszpańsku pipę. Muszę posiadać pipę. Po polsku fajkę. Kolejna z tego rodzaju przedmiotów. Chyba widzisz, już wiesz, jak to nazwiesz. Wiesz, haj. Grzebień. Nawet jeżeli masz łysawą głowę, to możesz czesać włosy na jajach. Tutaj oczywiście golarka. Za pomocą golarki można zadbać o higienę. Chyba to jest logiczne, że Max Suerte jest. Jeśli dobrze będziesz czujny podczas moich lekcji, przeżyjesz nawet przy brzydkiej pogodzie. A jeśli będziesz kombinować, to możesz spadać i przełączyć się na program inny channel. Ja ci mówię prawdę. Haj, kosmetyczka, ciach, kremy. Ja żyję obecnie w Hiszpanii, są potrzebne kremy. Jak jesteś pielgrzymem, przechodzisz wiele kilometrów, musisz nasmarować czasami stopy, pięty, żeby uniknąć pęcherzy, żeby ci nie powstawały jakieś uszkodzenia. Pasta do zębów, w sztywcie krem, też szybko możesz sobie nasmarować dłonie, palce, pięty czy coś, żeby uniknąć pęcherzy. Obcinaczka do paznokci. Jeśli walczysz z paleniem, ja mam i papierosa. I papierosa plus zapas kartridży. Szczoteczka do zębów.
jarzysz i oczywiście sznurek nawinięty na Gillette Fusion. Wystarczy kupić tylko kilka wkładów i mam, że tak powiem, zestawik do utrzymania higieny, dbałości o czystość. Jarzysz i wtedy wiesz, że w higienie żyjesz. Wiesz. Oczywiście tak, amerykańska taśma, zbudowany został świat przy pomocy nawet tej taśmy. Zarówno w Ameryce, jak i w Indiach, czy gdzieś. Różnego rodzaju referacje, można szałas zrobić. Popatrzcie w internecie, co niektórzy potrafią zrobić z taśmy tego typu. Oczywiście mamy też ze sobą puszkę. Do puszki wkładamy na przykład linkę. Linka jest czymś bardzo praktycznym. Linka, która zapewni nawet kilka rzeczy można o bardzo dużym ciężarze związać. Folia aluminiowa, zapasowa bateria do telefonu, komplet magnesów. Za pomocą magnesów możesz przyczepić wiele przedmiotów. Tutaj dodatkowo igła do pompki, klips, którym też można szczepić pewne rzeczy, oraz karabinczyk. Zestaw spinaczy, wszystko w tym temacie, każdy wie, jakie szerokie zastosowania mają spinacze. To jest coś bardzo ważnego. Żeton, którym można każdy wózek w supermarkecie odpiąć, guziki, muszelki, przydatne rzeczy w ekwipunku. Oczywiście ważne jest też czasami utrzymanie romantycznego klimatu, albo jak chcesz coś na przykład przypalić, przysmażyć, sieczka zapachowa. Jakbym miał randkę w plenerze, mogę sobie odpalić i, że tak powiem, uzyskać romantyczne światełko, imbus. W zestawie mam do tego jak gdyby wytwarzacz fajnego dźwięku. Przyczepiam sobie do garderoby, idę i mam takie delikatne dzwoneczki, kółeczko, że mogę coś przyczepić, kamyczek. Kamyczkiem można bardzo dużo rzeczy zrobić, czy rozłupać, czy coś. Penseta, element do pompki rowerowej, gumka, spinacz, który można nawet woreczek foliowy zabezpieczyć. To też jest przydatne, żeby do jakiejś referacji. Ładowarka do papierosa. Bransoletka dodatkowa do mego zegarka. Ołówek mały, ołówek duży, zestaw ostrzy, nożyk, latarka. W nocy bardzo zajebisty gadżet. Tu w kieszonce umieścimy zestaw
nici wielokolorowych. I oczywiście coś bardzo istotnego, a mianowicie igła. Gdy mamy już pierwszą część bagażu skompletowane, możemy pomyśleć o momentach, kiedy mamy trudności na szlaku. Jeżeli jesteś chrześcijaninem, można skorzystać z jakiegoś gadżetu, symbolu, który pomoże w modlitwie. Oczywiście tutaj masz figurkę Jezusa Chrystusa, który jest sporządzony zgodnie z wizją siostry Faustyny. Muszelka, symbol każdego pielgrzyma. Oczywiście można nawet wiele rzeczy drążyć, na przykład jeść arbuza, sandię przy pomocy takiej muszelki. Zestaw świeczek oraz korek przydatne w ekwipunku. Latarka, którą zakładamy na głowę. Niesamowity gadżet. Już przekonałem się, jak to jest dobre i potrzebne. Nić trochę bardziej mocniejsza od tamtych, które wcześniej pakowałem do ekwipunku. Zapalniczka też bardzo duża, z diodą. Też wiadomo, czym jest zapalniczka w podróży. Dzwoneczek. Jak się nudzi, nawet można sobie zagrać koncert. Albo zawołać obsługę w recepcji. Sznurowadło, wiadomo, potrzebne jest. Oraz linka z jakimiś haczykami, które można rozwinąć, powiesić sobie jakieś skarpetki do suszenia. Śrubokręcik, klej, coś w stylu superglue. Kamyczek oczywiście bardzo mi się podoba wizualnie. I takim kamyczkiem też bardzo dużo rzeczy można rozłupać. Bardzo przydatny wynalazek. Osobiście skojarzenia są też, mi się bardzo łatwo nasuwają. Zatrzask, czyli rzepiec, przylepiec, który można o bardzo długiej długości za pomocą kleju można przykleić do ubrania i naprawiać jakieś elementy garderoby nawet. I oczywiście mydełko, 2 sztuki. Podarek, serducho. Mogę zaskoczyć jakąś kobietę, albo po prostu cieszyć się, że mam serce. Tak. Tabletka przeciwbólowa. Osobiście przez rok czasu przebywania w Hiszpanii nie spożywałem jakichś tego typu specyfików. To jest bardzo istotny element, a mianowicie do odgoniania jakiejś dzikiej zwierzyny, czy dawania sygnałów dźwiękowych. Przydatny element kibicowski oraz czasami w przyrodzie nam się może przydać. Jeśli jesteśmy pokojowo nastawieni, nie chcemy krzywdzić zwierząt, możemy je przegonić za pomocą dźwięków. Słuchaj, tutaj okulary, chyba wiadomo co jest potrzebne, gdzie jest dużo słońca w Hiszpanii. Tutaj apteczka pierwszej pomocy, nie będę wymieniał całości zestawu. Oprócz podstawowego ekwipunku zawarłem podgrzewacz, prezerwatywę, chusteczki higieniczne, wykałaczkę dodałem oraz na przykład taki element, który świeci w ciemności, przydatne gadżety, nożyczki. Jest to apteczka, którą polecam każdemu, a więc za pomocą mnie skonstruowaliśmy taki oto wspaniały zestawik, który jest zestawem
jak gdyby moim. Życzę inwencji w pracach, w konstruowaniu podobnych zestawów. Mi ten zestaw uratował wielokrotnie życie. Wy też możecie skonstruować taki zestawik. Oto moja wersja survivalu. Pierwsza lekcja. Kolejne wkrótce. Bądźcie mądrzy w kompletowaniu takich zestawów. Możecie mi udzielić jeszcze nawet jakichś wskazówek. Bywajcie zdrowi. Ja mam jeszcze tutaj swoje tajemnice survivalowe, o których być może wam powiem w przyszłości. Także pielgrzymie, podróżniku oraz osoba bezdomna czy coś, wiesz już na temat niezbędnika? Już wiesz. Pokazałem ci, jak można zdobyć jak gdyby podstawowe rzeczy przydatne. Czasami każdego dnia. Każdego dnia dbamy o higienę, by być zadbanymi ludźmi, cywilizowanymi. Proste.